Hi, Jo. Good afternoon. Ngeni, atyu tamu kening malapit Dabso Canteen, kung nu la mama estudyante. Atin tamung try a manyaman a pipanganan ngeni. Apin ing Doc Sizzler. Subukan taya ing karelang sizzling plate a pamangan na budget meal. Takman taya, Jo. Takman taya pu. Tara pu. Let's go. Tara taya pu, lutu ra. Tara, keni. Nanu la ring menu ta keni? Atin tamu pung pork, Wa. beef, and then chicken. Wa. Then pork tamu pu is sizzling sisig, and then Bicol Express, pork chop, Wa. and then pork barbecue. Wa. Balamu style of food court. Balamu reng keng SM na reta sizzling plate ne. Awa, awa, awa. Jo, ngeni, ikami ing tindera ngeni. Kening Doc Sizzler. Magtinda tamu, mag-obra tamu masalese, Sige pu, mag-obra tamu pu masalese. Takman yu pu ing lutu mi nung nanu kanyaman, no? Para keng pamilya tamu, Jo, samos na mu, Jo, Diyos ko. Samos na mu magtinda. Opo. Ay, Jo, atin sasali. Ay, sasali keni. Nanu ing buri mu na? Nanu keka? Nanu pung best seller yu? Ketang roast beef. Wa. O. Takman ya naman ining pork sisig mi, nak. Manyaman yan, mapara. Wa, yan sizzling kamaru. Wa, sige ne. Order mi yan, e. Manaya ka mu 2 days, okay? Okay. Sige pu. Panayan me. Yan na ka magtitinda. Wa. Thank you, ah. 2 days later. Ni, lubanan ta na rin ing pamaglutu. Anong nilulutu mu? Sisig pu. Lalagyan natin ng margarine. 1 minute. Pero may anak pu kanita keni. One, e. Nang course yu? IT kaya pu. Wa. 75. Estudyante kayu dito? Opo, tapos na. Anong course mu? BSIT pu. May girlfriend ka na? Hello. Sayang. Joke. Chicken fillet. Magkano ing chicken fillet? 60. Ay, na pala ing bayad mu. 60 minus 100. 40. Negative 40. Oo nga. Kumain na akong panyukli. O, ini pu ing manyaman a kekami metung a putahe, sisig. Pork sisig ya pu ini. Jo, ini naman ing metung ming i-serve, ining breaded pork chop nang Doc Sizzler. Pakit me, Jo. Yum, yum, yum. Siyempre, Jo, makalunus ing estudyante ngeni, Jo. Kaya, nakarakal na in-order. So, ikatako mu ne. 1 week na ku pu ngeni, Mama. Diyos ko, makalunus na ka man, ne. Pilan ka pu ing in-order wari? Apat ata, e. Lima. O, agli panayan tala. Ay, ne, Jo. Karakal na in-order ning estudyante tamu. O, siyempre, danupan ya kanu. O, ini roast beef tapa. Roast beef, ampo pung kay, tapa, ne? Tapa pu. Takman ye pu, siguradu ku pung kanyaman na kanini, kaya pung alagang 70 pesos ya mu pu, kening Sizzlers. Jo, pantakan ke estudyante ngeni, karakal na kakanan. Kabit-kabit mu na mu ing kainan, Jo. Mukbang pu, mukbang. O, siguru pu imbitadu no rin kayang boyfriends. Sinu ka waring boyfriend? Ala pa pu. So, talik mu mangan, e, so. Kabitukan ku pung dragon. Uy, kawawa ka naman, ikaw lang mag-isa. Sasamahan ka namin. Oo, okay lang ba yun? Opo. Sige, no? Samahan ka namin, no? Di mo naman maubos to, di ba? Hindi ho, sige. O sige, try natin, no? Gravy pa mu, siyempre. O, ay, Jo, manyaman. Ay, aga na kake. Nanu ini? Roast beef. Kaya na ini, recipe nang Ogie talaga ini, mikabandi. Pane ku palutung roast beef kaya. Ay, wa, malambut. Nyaman. Malasa. Pang estudyante, nung estudyante ka, 70 pesos, sulit ya, Jo. Manyaman ya. Tapa. O, tapa. Manyaman ya ing tapa. Sa alagang 70 pesos, kumapsi na ka. Kumapsi kayu siguradu. Mga estudyante nang DAVSU, keni kayu na. Manyaman ini. Maragul ning beef tapa na ngayan. Apin ing best seller da. Malambut ya pu. Jo, megi pangan tamu mu, o ing maglibre, takman na ing kaya. Nanu ing kaya ka? Sisig. Wa. Ano ba? Kaya ing sisig mu? 60 pesos with rice. Ay, what? 60 with rice. Ay, sulit niya. Budget. Lagyu mu? Daniela Pangan. Pane ku sasaligan? Actually, first time po. Wa. Nirecommend. Yeah, wa. Nanung in-order yu kanyan? Sisig. Wa. Saka, yaku tikman ku. Sulit ing presyu da keni. Yaman. Enjoy, ah. Talagang agisan tayu. Ikit mu naman. Pero kasalukuyan mi pamamangan. Eni, pakit mu, Jo. Manyaman ing egana-gana, alang halung bola. Aku na ulit, sulit. akit mu talaga na kumabsi ka, kanyaman ing pamangan ne, Jo? Wa, manyaman ya, manyaman. Keng alagang 70, kumabsi na ka. Pwede ya naman mag-deliver around Bacolor. Siguro atin yang minimum order, at least, try ye ini. Yung estudyante ka naman, mas pilyanan ku ne ini, Jo. Awa, Jo, kasi sulit ya, sulit itang pera. Ay, nitang estudyanteng ikit ta nandin, mekipangan tamu mu kayu. Thank you sa paglibre, ha? Po, welcome po sa susunod ulit. Bye. Thanks for watching. Like and share po. Ojo TV. Thank you.